Inkxaso mali kunye nokufikelela kwimarike yeminye yemicelimngeni emikhulu oosomashishini abamnyama bajongene nayo. Emva kwenkomfa iBlack Industrial and Exporters ebanjwe kwinyanga ephelileyo, urhulumente ulandelele iingingqi ezihlelekileyo kwinzame zokuxhobisa oosomashishini abakhasayo. Izolo isebe lezorhwebo nokhuphiswano lityelele ummandla wasesidibenge emazantsi eRhawuti. Le nkqubo sele ixhase 10 kuphela loosomashishini abasakhulayo oku yaqalayo ngonyaka 2016 kule ngingqi. Between 2016 and 2022, we've supported 10 enterprises within Sidibeng to the tune of 206 million, with a projected investment of 639 million. And in the process, just over 1,000 jobs are going to be, created. Omnye woosomashishini uthi waqala ishishini lakhe lezothutho ngo-2015 kwaye sele eqeshe abantu abangama-20 ukususela ngoko. To hear the presentation regarding the businesses whatsoever, to get an information, and another thing to also try and understand for the SMMEs, as to how can we be helped as the upcoming, business people regarding the issues of the funding and the issues of the developments and stuff like that, to ensure that we have a long-lasting type of businesses. IDTIC ithi kwindawo yasesidibenge kufunyaniswe ukuba oosomashishini abamnyama badinga uncedo kwiinkalo ezisixhenxe. We will focus on the 6 incentive schemes that have been highlighted in blue. That is the Black Industrialist Scheme, Agro-Processing Support Scheme, Export Marketing and Investment Assistance Scheme, the Sector-Specific Assistance Scheme, and Critical Infrastructure Program, and the Special Economic Zones, the funding for the SEZ. Injongo kukuqinisekisa ukuba amashishini amaninzi amnyama adlala indima ebalulekileyo kuqoqosho lweli ngokuthumela imveliso kwamanye amazwe.